الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الكاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي ينزل عليكم من السماء ماء. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ ويتبعون ما تشابه منه وابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا كل من عند ربنا، وما يذكر إلا أولو الألباب. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، تفسير میں انہوں تو سورة آل عمران آیہ 9۔ سورة آل عمران سورة jippingol e Madina keña yofi jippingol e Makka. Gannane ma qaida والمكي قبل هجرة نزل والمدني بعدها نزل. To ɗum wi sura ɗum makkankewol daga annabijo ferayi acci madi e Makka hoti Madina ngol jippi to ko Madina ngol tawimo inde magol madani makkankewol. Amma to mo arti mo feri mo hoti Madina ko e Makka ngol tawimo inde magol madaniya tun madaninkewol. To gammal ngol suratu Ali Imrana ɗum surawol madaninkewol na ɗum makkawel ba non no mi wi keña no mi wofunakide mi hooti e rartida yase ɗum Madina ngol jippinaɗum e Makka. A'a. Saboda haka filmugo mai gam mi yiɗa yidde ɓe. E jomirawo wi والذي أنزل عليك الكتاب. Jomirawo hanko ni jippinanɗoma deftere alqur'anu. Yawwa minu nder maje woodi آيات محكمات ayaje bonaɗe هن أم الكتاب kanje biyete dada deftere ayaje bonaje ɗo. Yawwa وأما الذين في قلوبهم زيغ amma ɓen ɗon ɓe ɗoɗago woni e ɓerde maɓɓe فيتبعون ما تشابه منه ɓe ɗon tokko ɗum ko jibdi nder ayaje. Yawwa وابتغاء الفتنة ngam raɓɓutugo fitina وابتغاء تأويله ngam raɓɓutugo tawili ayaje qur'anu go. وما يعلم تأويله إلا الله wala mo andi tawili maje bo sey jomirawo feere maako. والراسخون في العلم tabutuɓe nder andal يقولون ɓe ɗon mbiya آمنا minon min nuɗɗini كل ayaje mayɗe pat من عند ربنا daga jomirawo amin e محكمات e متشابهات ɗe fuu maje daga Allah ɗe garoy. Yawwa وأما الذين في قلوبهم زيغ amma ɓen ɗon ɓe doɗago woni nder ɓerɗe maɓɓe فيتبعون ما تشابه منه ɓe ɗon tokko ɗum ko jibdi nder ayaje qur'anu وابتغاء الفتنة ga raɓɓutugo fitina وابتغاء تأويله ga raɓɓutugo fassara ayaje qur'anu go raɓɓutugo tawili maje. وما يعلم تأويله إلا الله wala mo andi tawili maje bo sey en faami ko kanka woni gonka dow laamu. Yow وما اختلف الذين أوتوا الكتاب ɓen ɗon dokkaɓe deftere ɓe lurayi sey ko andal warani ɓe ɓe kefti dina islama ka kanka woni gonga annabijo Muhammadu ɗo kanko woni gongajo kanko woni mo Allah liloy annabojo ragarejo sey ko andal. Andal warani ɓe, amma ɓe luuri daga ngan. Woɓɓe kefni gam hasadaku, on faami ko woɓɓe hasadaku kefni ɓe na on goɗɗo hasadaku tan gañandi ɓe giya annabijo may handayi laato annabojo ragarejo. To on heɓayno annabojo ragarejo ma nder leñol maɓɓe hamɓe yahudu ton mo wangata, ngam ɓe mbi ɗum meeɗa ɗum lilawa annabojo arabjo. Annabo en pat ɗum Israil, bani Israil, ɗum yahudanko en. Saboda haka nawɗum ɗum haɗi ɓe tokkago annabijo. Non ɓe gaɗiri asar way to gongajo no da nder leñol maɓɓe mo wangata ayi jolosi hanjum ha ɓe mbiyata jolosi. Way to annabojo ma gongajo no da nder leñol maɓɓe hamɓe bani Israila ɗon mo wangi, o handa o laato nder araɓe. To kañum jomiro wi ɓen ɗon dokkaɓe deftere yahudu be nasara ɓe lurayi sey ko andal warani ɓe, ɓe kefti annabijo ɗo ɗum goonga Allah liloyimo, amma ɓe luri daga ngan ɓe andangal maɓɓe ɓe satal hoore tan lurini ɓe. Subhanallah, Allah reni. Amin. Kanjum waɗi to goɗɗo waɗi waɗi wari waɗgo asar basira sey maɓɓe o numtata Allah woodi bawɗe suɓa mo yiɗi fa aa si Allah kiɗo maako walla mo aa danini Allah waɗayno ni no Allah waɗi ɗo na hunde dey ay haandi nder leñol maɓɓe on heɓata annabojo ragarejo nder arab en haandayi. To Allah e shawaro goɗɗo to laaminay na e joni Allah to lamminay goɗɗo e shawaro nde duniya na wala. Joni balɗe ɗe derkel laami e Sénégal to na bawɗe Allah na derkel ngel buuɗi 44 dotti o e keewi joom e jawdi e keewi mama en maako e keewi, amma hanko Allah yi dama lammina wala mo wiyata Allah bo ko waɗi hanko Allah suɓi lamini leddi ndi. To saboda ka kamɓe alul kitabi wato ɓe lurayi sey ko andal warani ɓe annabijo ɗo ɗum annabojo mo Allah liloyi, Allah suɓi mo liloy mo, ɓe luuri daga ngan hasada ko haɗi ɓe tokkago mo. Allah renen ɓe hasada. Hasada masibo ay hasada haɗete basira ayiya gonga clé dakka lakka tara sey goɗɗum wumina ɓernde maɗa sey saloɗa tokkago gonga gartira gonga ɗum fewre fewre ɗum gonga tokkoɗa daga ngan. Subhanallah, Allah rene. To kañum jomiro wi ɓen ɗon dokkaɓe deftere ɓe lurayi sey ko andal warani ɓe. En faami ko illa min badi ma jaahumul ilmu, sey ko andal warani ɓe, ɓe luuri daga ngan naway gam ɓe anda annabojo ɗum annabojo nelaɗo Allah ba aa giɗaɗi maɓɓe tan ɓe tokki nam. Wa man yakfur bi ayati llahi, ko moye hefnani ayaji Allah, fa inna Allah sariul hisab, Allah o yaawa hisabujo, hisabu maako jawɗo bana ummago jandi joyego hedde ko mi ɗi Allah timmini hisabu tagle fuu. أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. جمر شهد الله جمر شهدك أنه نن فيما وني لا إله إلا هو deweteɗo gonga wala sey Allah feere maako wal malaikatu malaika en ma sheydake deweteɗo gonga wala sey Allah wa ulul ilmi Ɗemgal ma sheydake deweteɗo e gonga wala sey Allah feere maako. Qa'iman bil qisti, oɗon darori be aadilaku. La ilaha illa huwa, deweteɗo e gonga wala sey hanko. Al azizu, jaaliɗo. Alhakimu, laatiɗo gonijo hanko jomiro. Nam. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. Jomiro, inna dina, andu diina gerdaka jaɓaka daga Allah, indallahi no jomiroye kanka wiyete al islam, dina islam. Allah tambi en dina islam. Amin. Ta yiɗi diina Allah jaɓanma diina ma, to waɗu diina islama. Hande ko luuti islama Allah jaɓata. En faami ko diinaji saali ɗo ɗiɗi pat ɗi garti fooma. Daga fooma sey fojiri, wato diina saalika. To kirista jogiɗama ɗum fooma, to jus jogiɗama ɗum fooma. Diina hande gonka dow laamu islam, kanka woni ka dow présidence hande. Ko luuti islam pat ɗum fooma. A jogi hunde saalinde ba ceede ɗe ɓe canji, en faami ɗum sanji seede, ɗum hokki annonce, ɗum sanjay seede fa. Ko moye jogii seede kasaje, o yaara o sanja ɗe. To o salake yaago lewru kaza, ko mo yaariɗe banki ɗe jaɓataake, ko mo yaariɗe luumo ɗe jaɓataake. Sey ɗum wi ka ɗum waɗi ka annonce e radio, ɗum indi ka e jaridaji. O wi a seede ka pewe, min mi sanjata seede. Haa tam waɗi gomnati sanji seede, emo jigi seedo maako kiiko ñande may sey mo woosi komo fanni banque. Useni woodi banque jaɓata kona wala ko waɗi zamanu maako saalake o garti fooma.